Pamiarsa, Pantai Tulamben ring Kabupaten Karangasem pinaka genah rekreasi antuk kaluihan pakantenan bawah laut sane sampun kasub ring wisatawan dunia. Nanging rauh mangkin, kahanan pariwisata ring Tulamben dahat kaon. Napi malih krama irika dahat ngandalang pariwisata Tulamben anggen pamikolihan. Pantai Tulamben pinaka genah tetujon wisata sane sampun kaloktah ring Bali. Pantai puniki kadagingin bangkai kapal USS Liberty, sane pinaka pantai utama anggen genah nyelem, sapisanan dados sumber pikolihan utama krama. Sadurung pandemi sarahinannyane, rata-rata wenten 200 ngantos 400 panyelem sane ngruruh pakantenan bawah laut. Nanging daweg pandemi nglimbak, pariwisata ring Tulamben dahat kaon. Nenten malih sida molihang pikolihan majeng krama sane makarya dados buruh angkut tabung selam, pamandu selam, miwah sane tiosan. Nanging daweg kamargiannyane sima dresta anyar, pariwisata Bali kabungkah antuk wisatawan domestik. Makatah wisatawan lokal ngawit ngrauhin yadiastun nenten akeh, nanging kawentenan inucap dahat mabuat majeng krama ring Tulamben, taler antuk setata nglaksanayang protokol kesehatan. Silih tunggil buruh serabutan miwah sane lianan. KO. KO. KO, betul-betul menangis. Nggak ada tamu, semua penduduk beralih ke napi adan, ke nelayan, jual sembako, ada yang jadi, apa itu namanya, buruh serabutan, ada yang jualan canang. Song nggak ada. Untuk bule nggak ada, untuk orang lokal ada. Ya, beberapa tapi nggak seperti dulu sebelum Covid. Kalau sebelum Covid banyak. Ini lokasinya ini udah full, jam segini udah ada beberapa grup, bisa sampai enam grup udah itu. Tapi sekarang udah nggak ada bule datang semenjak Covid. Kaptiang krama setata eling piteket ibu antuk nglaksanayang 3M. Patut nganggen masker, patut ngwajikin tangan miwah nyaga jarak, taler nenten mapupul. Mangda pandemi punika sida gelis matilar tur pariwisata sida mawali sakadi jati mula. Ratna Bali.